Relasiona ho diskusaun proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, ne'ebé deputadu sira hatama proposta alterasaun hodi aumenta orsamentu adisionál ba kada ministériu, deputadu Adriano husi bankada PD nota, tanba besik eleisaun, bankada governu hasa'e osan la tuir tetu ne'ebé governu fó. Lamentasaun ne'e, deputadu bankada PD, Adriano do Nascimento, fó sai iha Parlamentu Nasionál tersa ne'e. Nia dehan, tuir Konstituisaun, governu mak halo orsamentu. Deputadu sira mós bele halo alterasaun, maibé alterasaun ne'e labele liu fali tetu ne'ebé governu lori mai. Ne'e tanba sá? Tuir Konstituisaun, governu mak halo orsamentu. Agora, ita bele, deputadu sira mós bele halo alterasaun. Mas ne'e alterasaun ne'e la'ós liu fali hanesan orsamentu governu prepara ne'e. Ministériu balu, liu tan fali ne'ebé ministériu orsamentu, deputadu sira mak propoin orsamentu boot até juta sanulu, atus, juta atus, juta haatnulu, to'o até kuaze juta atus ida. Nia informa, sira deputadu PD ho PUDD aprezenta proposta ida, ho razaun tanba ho situasaun agora. Entretantu, deputadu husi bankada Fretilin, Joaquim dos Santos, dehan problema fundamentál ne'e la'ós tanba besik eleisaun, maibé problema fundamentál mak atu rezolve problema Estadu. Problema fundamentál ne'e la'ós tanba besik eleisaun. Problema fundamentál ne'e ita halo orsamentu ne'e atu rezolve problema nasaun, problema Estadu ninian. Buat barak importante ke devia governu tau iha orsamentu, tuir pedidu mai husi ministériu sira, la liu iha Konsellu Ministrus. Orsamentu deputadu sira aprova ne'e tanba afeta diretamente ba governu nia kondisaun moris, tanba ne'e governu mós konkorda. Guilhermina Franco, Madalena Horta, STL News.